pima pinyar ni ke ilitum ni kiduk lo ningki oil lo la pen ke phuk dak khangjang lo ningki oil ke ilitum along li ke kang bolo la pen kivir lo VGR along li eviction serak non pu labang solong li alarm chu arboretum along council la pen political leaders do an haladak chingki chingwai lo la pen social organization tum han anta hang lo te halabang so arni ake hai tuliram rong hang CM alangli mit hang amasi kaning jelo nili ke eviction jite eviction po thar lepo pulote thar lepo lasi kopi si kapeder arek langma laki isi akarju a question mark lo tuliram rong hangsar CM alang lipan si lagi karju alam lo people lo pulote peder bom ko ansin nang li kapeder jilang ma eviction po pulotang tinang li puthodar ni nang li notice people pu nang li ke ARO phanse nang li ke pichot ke nang li DC SP OC lapen nang li la principal secretary phan nang li eviction update piat lo ma lapen nang li ki pu nili tum ta porhe lo nili tum ta news lang lo bangson news long nang li ki pu pon ke police ta nang ji ke nurse ta nang ke doctor ta nang ke medical atim ta nang ji ke lapen police ta nang ke army ta nang ji ke athema ka eviction tam ke phere me pusi nang li pulo to la chini lo ra deta sitame alama bang ke pinyarni code of conduct avilang election of prangsi nang li labang ke claim ji wek pu nang li ki pu alama teng nang li lam chak chibilo ponte nang li pini penabang bang stamin nang li eviction unlo code of conduct avilang mati CM sir kopi apon nang li phere ren lo la muna chauhan po phan he alang li ilituma phan jasemet council nang li CM aphan lapen political leaders doan aphan ilituma na phan si nangkang thok lokente alang li kipu CM tuliram phan ke council CM phan ke nili tumsi bihari tumsi achoy taka pangchoy akot taka pangchoy anda kapichu kopilo la alang li kaningje tap alam nang li le ka pherena lang pinyar ni ka chesong songja pu doan songja pi doan ka chesong ahut pia posi malom suwe sitami police atum ke tepon etlo pia posi halam muna chauhan bihari atuma phan keng sang atuma phan VGR along le long ke dot kiduk ko katuma phan pipo sinang li arrest ha hedat lo ko pipo sinang li alang li tuma phan phatek beng hai hedat lo athema ilitum chini nangji ka chini ke jakong knowledge is power 1938 pen aprang ki wang atum an si dolong choji 1939 pen ki wang atum an ke dolong le la pen separate voter list labang paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen akimia voter list selam thunangji lakado kavelam ilitum chini lo ke pipo sinang li padai jai lo pipo sinang li alam ningje chot lo lasi CM jong sinang li council pen jong si do high headed eviction tanam high headed plonte rat ke chonghong un elo Karbiang long east west di mahasau arada phan ke nang li kwan si lam cha ka chipilang serak ignot lapen serak ignot bima ilitum ke kaphere bang ke aphi chibi koksi ilitum kachinia jakong chipedosi ilitum pini penna bang bong stami eviction wek nangpo athema ilitum along leke kivirlo ilitum ing karbi lapen inglong akhai ke doana tumsi da ke dolong chodangji paragraph 1 to 20 ateng pen nangli ning chibi tha 6 schedule to the constitution of India long kipu 20 paragraph long kipu tribal areas la hello moili tum jangsi kengsa atuma phan la VGR along le haladak helang pi mate kheroni utor borbil la ben ke lang pher la VGR along leke eviction nang po puke pini chot kalilo 2017 aningkan 10 January Guwahati High Court pen pangdak pon edlo eviction not la pen tharle sadak not pu te Guwahati High Court alam nangli ko PCR juje dedlo ake high tuliram rong hangsar people sinangli eviction high dedlo people phere dedlo Supreme Court order nang piadlo
to serak non nang li eviction serak non rat det ke kisung lo choche junje to dapen kang ni aduk abet adimantar ki do thaiwe kiter ke radim si nilitum kada kang ni ka chesong nang li sumar ilitum asomar rat det asomar long ri long pat abharman ilitum ka chesong long nang li no cheden tha hai nang li ta ning chibi tha hai nang li kipu nili eviction jite eviction vekpo Tharle serak popu padai jai nang nelo padai krang nang nelo no namat eviction serak rak non prab jin pen code of conduct ta velang lasi nang li prab jin pen la eviction dam lo tangte nang li phan arnam hirjumeta doji rada hirjumeta doji athema nilitum radet ke nang li phan sining nang kachit he ki dosi nang li pen ilitum chingki long lo kadok kawe arborita malong radet pen chingki long lo halabang solam nang li ning chibira nang li kaning je alam asaya bang pachun ignon prab jit pen nang li pachun ignon eviction sera rak non la kadok kawe talos la dake Sadhe bang cholong le la king sang tum kacerai dat ki laki arod kalilo tribal areas pulotang te paragraph 20 long ki pute tribal areas pulotang te karbi la pen inglong akhai mate karbi naga kuki rengma mizu paite syam chakma boro adivasi etc la inglong akhai karbi la pen inglong akhai an atum si long le la pen pata long le apata la kadu kavita bene ramhok pu hedi arleng alam thepen ki pudak ram hok mi thanga patta la kadok kaveta karbi la pen inglong khai tum se dolong nang jike people si pini keng sang so tum le hadak ke dolo la kadok kaveta eviction serak nang po tangte eviction serak nang po eviction se pulote ra dek ke thur pak po la pen nangli apor padamri time is very precious nangli ning chibidam tha miniti si ilitum apor ke pedamanta ar namaning oi vigji lapen rat dat sitame aning ki duk si pleng satlo apor padam rinon nilitum women wing pen sitame suar lo song pen sitame lapen ake hai sarjai kathar sar pen chenglo ladak all nilitum kache song that lapen karbia hampang do anatum pen kache song sitame nangli labang a reality hedi nangli a hok a decision quality decision nangli labang nangli ning chibira lar lem derinon nangli ke BJP pen sita kache resign nang pe abang lo pipot BJP ke ladake ilitum charilo te ilitum sigvirlo Telangana state ke bangke BJP atum Congress atum amit hang haladak regional party si alang tum kapangtang national party ke haladake pangtang te haladake bang chisong pami karbiang long arat ka chisong pen api piglang latum ka chisong seta bangke aning sipet si bangke dosi bang state long loklo tangte pini hemprek ta itum kimang lata itum long le Rajnath Singh dong mukak long kiwang kopia pot haladak lam ki chakang article 244 ke long po BJP la nang hailo tepu pipot pini BJP ke amo ke wang velo laki ilitum amo chipawang nangi pulonte ningi sipet pen ilitum klem pame dam pame nangji nangli ning kachirui nili nangli phani kaita chuning risido nangli BJP pen resign not anke anso se ilitum ningi sipet pen do popu seta nangli pereret nangli hala himanta bisa sarma phanhedi nangli pereret ka pereke nangli ington ik melo non anke rat datsi thur paklo aning ki oi aning ki pung aning ki duk aning duk lutlo lasi pinyar ni anke nangli deng ik melo lape nangli claim ik not nangli methang alam chak pen chipa pleng not anything half done job work is better not to do achat asai le claim sitame ka charli asai punon political leader alam akam asai le claim non punot ke claim hoy 30 department atum stame development konat lo piniyani aduk abek jo kanem thuk kanem ui ladang adim si an nilitum ka chesong la hai nang di mathadam tha atu mi hedi atu we hedi hala nilalung anathu garo atu marong to war hedi achida chet wedi ne achida development lo ma to war da mathai we do thai we hala kuki tu marong se tame la son lo
la si Karbiang long East West atok anuta kaching thur pu bangke ilitum thek long nilang la hedi la bangsua bridge adolong akithi nang parja tan pele development kalilang hala self help group atumapan wo sukiron ukaga sukiron blouse kiron scooty kiron la haile ki chokali theng piarong ata la kaduka vita pan laplo aver laplo to vita halapu forest ana thu pen ke wang ana thunta theng pianta pan laplo theng pia vete ilitum ke rv talong lelo rv long liplon te ilitum lang ta jun mo velo la so posi ki claim nang ji ante 30 department atumanta claim pa me nang ji ining thiret bang si claim nang ji kachinia jakong chepe do nang ji la hello rad that's tami thurnang arise awake do not stop until you reach your goal ajat aside ki claims tami eme prang serang nang kachisong pa me nang la pen ke a hok pet pen si kaning ji alam an asai a hok pen deng pa me nang ji muna chauhan pulama pima alang li phanang li eres serang non amat eres serang non alang li ke nang li phan chot kali ini tum karbi ilapen inglong arat aphanan si nang kilang selet lo ili tum aphan ili tum phan nang peredor de pin lo thangta karbi ang long arat east west di mahasang atum an mek prang lo nang lapen ili tum kaduk kavita ili tum chisong pami long nang isumar long ri long pat aparman chisong pamelo nang ano